Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Thank you, Lord! Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo.
Kunyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday, Lunes na Lunes po. Petsa 29 na kita ngunyan kang bulan na Enero taon 2023. Mga tugang sabayan po nindoan sa indong lingkod, sarong oras may kabaga kita, ano? 6 a.m. to 7:30 kita. Mag-ore-restoryahan lamang kita kan mga pangyayari. Mga mangyayari sa satuya pong palibot. Siyempre po sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera man po yan kan mga pigpapaabot man po nino digdig mga riparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa lawkening programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, January 29. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nindo paglingawan ng sa kuyang Perming Tugon, ha? Iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Tawara man po ki ibang maingat kan sadiri ta. Kudi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan tabi, parahay na tabi kamo. Sige tabi mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indong servidor asin taga-riparo. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Atuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit sa mga panahon pong ining malipot-lipot ang panahon. Kay Sir Mario Castelo, maray na agatabi. Kay Maria Bibinya Yabanyanes, Lanyosa, good morning. Kay Ma'am Riz Buhay, good morning. Kay Sir William Gibara, good morning tabi. Sa gabos pong mga parantabay, sumanga taga dyan sa California, happy morning po sa indo. Kumusta po? Lunes na po ngunyan. 29 na kita kang apod keni kang Enero. Duwang aldaw na sana, tapos na naman tabi ang bulan kang Enero. Pirang bulan na sana, Pasko na naman. Pirang bulan na sana tabi, Mamli. Pasko na naman. Duman po sa samo. Kumusta tabi kita? Oy mga tugang, antabay po kamo taod-taod. Data makakaulay niya to si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. May kinaaraman nini sa ipapanao po kang Office of the Vice Governor na one-time educational assistance para po naman sa mga IPs and mga aki po kang PDL. Kung sisay sa indo. Digdi po sa probinsya kang Albay. Yo.
Tad-tad ta magkakaistoryanta si Vice Governor Ate Glenda. Sarong Domingong Ano tabi ini Ma'am Liso ganap kasuod ma dyan sa Quirino Grandstand? sa posisyon. Ano ining pigsasabing bagong Pilipinas? Pagbilog ni Bagong Pilipinas kick-off rally. Setyembre. Ano nga ya ining bagong Pilipinas? Ano nga ya ining bagong Pilipinas? Bago ho na sa konstitusyon ta. Inay ko po. Ano tabi ining pagkasabot po ni ano ini pong pigsasabing bagong Pilipinas? Sabi kang iba, yung baga ngaya bago na sa Pilipinas, o mala ngaya yan. Mala sabi 20 pesos sa kilo kang bugas. Mala ngon yan, ano na, 60 pesos na ang pinakaibaba. Name. Oy, si Senadora Amy Marcos ang tugang po kan sa tuyang presidente. O niyan, matindi, ano? Inapod mga tugang ni Senadora Amy Marcos na mga Yudimon. Mga Yudimon. Ang mga nagkakapira da atabing nakapalibot sa sayang tugang na si Presidente Bongbong Marcos Jr. Mga Yudimon niya kamo. Yudimon da. Bulkan bulusan mayon isaro. So, mga may bihikulo, magpakarga na kamungunyan ta sa aga. Paduma Igwa po ki big time oil price hike. maski arayo Bawi tolo so rinulbak na suro sa lapi. sa kuma. Maabot sa 2 pesos tabi ang itataas kan mga produktong petrolyo sa aga tabi iyan. Pulos kong naroon Maria Teresa Celestial Sineta na nasang aka Pugi. sugo. Good morning sa imo. Kan isaro So yan tabi mga tugang ang sa tuyang mariniso. pagore-restoryahan. Oy, so mga nakapirma palang tabi ha. So oni so mga nakapirma ta. So sa People's Initiative baga na pigpapirma kamo tapos sigtawan kamo sang 2 pesos. Saribay Tay manindo aram kung ano so pigpirmahan nindo. Ngunyan ta nagkaburulabog na ini. Naraman na nindo na so pinirman pala nindo para duman ito sa People's Initiative. So pwede palang tabi nindong bawion so sa indong pinirma. Sa paagi po may maluwas man na mga papapirmahan affidavit iyan. Pwede nindong bawion so pirma nindo ta kamo linoko kamo kapalit po kang 100 pesos kapalit po kang ayuda sa gobyerno. Rinoloko kamo. So mga nakapirma. Yogon mo yan. Man niya kami pinasabot kung ano so pigpapirman sa mo yan. Basta nga pumirma sa nangaya ka mo. Ta may ayuda ka mo ali sa gobyerno. Nailing mo na yan. Sige mga tugang ha, yan po sa tuyang mga riparong yan po Lunes. Siyempre pag Lunes sigwa po ki mga flag racing. Kaya busy ang sa tuyang mga kawani ng gobyerno. Pati man po back to school na. Sa mga estudyante patapos ki sa simana naman so sembreak ano. May sembreak pa man pala niya. Back to school na tabi. Ang mga estudyante po ngunyan man na Lunes. Sige mga tugang 18 minutos na tabi lipas ang 8 o kaya 6 o'clock in the morning. Philippine Standard Time John Paul. Ang oras pong yan. Asin ang programa nga ni dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory madali sa na iyan makuha ano. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City sa pagitan po yan kang UST and Mariners ano. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house. Yaon po dyan ang MBY Dormitory. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Sige kay Madam Aylin, Ohayo gozaimasu. Ingat po perme. Siyempre tabi mga tugang ang oras pong yan asin ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay.
Kasabay taman dyan si City Councilor Rener Bursik ang siyudad ng Tabaco ang satuyang tunay na amigo. Gagawad ta sa pag-asenso. Si Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi dyan sa Banwaan kang Malinaw. Madam Vic Britannico, good morning. Kay Sir Edwin Sistina, kay Sir Cassie William. Yan po ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige ha, dahil na pagparapahalo yun pa. Medyo okay naman ang satuyang panahon. Sabi kang Pag-asa, dahil man po namomonitor sindang route ki panahon sa luwas asin sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Dahil na so Pag-asa mo na yo. Ta importante yun maubusan kita kiuras. Kuwaunta mo na tulos ang linya ni Vice Governor Ate Glenda. Tabata busy ini ngunyan ta Lunes baga pag Lunes busy. May mga flag racing nagigibuhon. Yo. Kaya pahay tulos kita diyan, Paul. Serbisyo asin rupan. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, good morning tabi sa imo mate na Vic Britannico Abarientos. Good morning tabi sa imo. Iberientos Abarientos man sa imo ngaya. Ano ngaya yan? So para basketball. Sige hata makuata tulos ang linya ni Vice Governor. Yo. Koro ka istoryahan ta lamang ngunyan ta Lunes baga. Bata busy pag-araw kini. Sana makaano kita, makasingit kita kay Vice Gov. Ayo ta ara mo naman sa nabaga may gusto na busy gobernador tayo ni. Niyo. Grabe ang reparo kay ni sa probinsya kang Albay. Yo. Sige laton ta. Ato na hata dapat pag-arog kaya kayan. Aramon tayo ning one time big time na ini one time na educational assistance. Siyan mga beneficiaryo kay ni siyempre nga sa mga IPs. Saan may mga IPs kita digdi? O bako diyan sa Tiwi dakol diyan. O pero sa Tiwi sain pa. Yo, tapos sa mga aki po kang deprived of liberty. Yo. Pod kani sa mga aki kang PDL. Maramantayan kay Vice Governor Ate Glenda. So mga parantabay tapalan, paki-follow po kan sa mo yung Facebook page BicolNet TV, gwadyang ki BicolNet Tabaco, BicolNet TV Bakakay, o paki-share na lang po, paki-follow na lang po kan sa mo yung Facebook page. Kasabay naman dyan sa kuyang Facebook account Manny Moxea, naka-live man po kita dyan. Pasupaduman na da si Jan Paul sa pasiring na da si Jan Paul duman sa Honop. Malipot-lipot ba gano sa Honop? Okay, sige, tataod-taod ha. Inuton ta mo na si Vice Governor Ate Glenn dapat makasingi tulos kita. Makasingi tulos kita madalagan ay ni pasiring duman sa probinsya kang Albay, sa Kapitolyo, Adan Eva Jr. Makuanta mo na interview. Bago kita digdi sa mga pag-urulayan tangon niya na aldaw. Sa pagkaara mo tabi Adan Eva Jr., ano ining bagong Pilipinas? Sige daw kung aramo. Ano nga ining bagong Pilipinas? Hiling mo na yan. Sige, balikan tagiraray, baka mobiling na si Vice Governor Ate Glenda. Baka kaya nagdadalaga na sa service niya. Sawong-sawong ka na ngayon.
Anytime man ini si Vice Governor pag inapudan mo. Ang orientation kaya kay ni once na taga radyo ka, ay automatic yan. Bako sana, servidor, public servant, tabi Ma'am G. Casqueyo Serrano. Oh, good morning. Sabi ni Adan Eva Jr., no comment da siya. Dahil mo sana aram, bumundo ka. Iyo. Sige, ama yung kangayan nagpo. Ay, Ma'am G. Ma'am G. Casqueyo Serrano. Ama yan tang paghulbota. Malipot-lipot baga. Yo. Dapat tabi amay kita. Yo. Alato na ha. Alat-alaton ta. Baka ngaya o kung igwa po ki recipiente sa raisay sa mga recipiente kining scholarship program na yun, educational assistance nahali po sa opisina ni Vice Governor Ate Glenda. Maabot databi sa sobra 500 na recipiente. Sobra 500 na recipiente. And ngunya na aldaw. I-distribute. Ini pong apod kayo ni educational assistance na hali po dyan sa opisina ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao. May mahatod kang eskwela. Tama yan tabi, Ma'am G. Si Ma'am G. Casqueyo Serrano. O di, tama-tama yan. May mananggat back to school na sa mga aki ngunyan. Gari tapos na sa indang simbrek tabi, Choter Solyander. Sarong si naman sa nasusimbrekan mga estudyante adi. Ngunyan na Lunes, mga tugang, balik na sa eskwela. Kaya so mga magurang naman, siyempre, iyo baga ang duty kang magurang, maamay magmata, maluto kikaunon, balunon kan mga aki. Lalo na ngunya na malipot-lipot ang panahon. So mga aki, kay puhang ki mga alangan man tamong ang ipadara mo Ma'am G dyan sa eskwelahan. Kay puhang ki mga jacket, ngunyan, pakalipas ki perangal daw, malaba na naman si mga magurang, irakman. Ano sa 31 patabi, GR naman ang pahit mo. Belated happy birthday palang tabi sa imo, GR. Nag-birthday ka pa man pala, no di? Una ko, dahil ka na nagbe-birthday. Nahiling mo na yung nagbe-birthday ka pa man pala. Una ko, dahil ka na nahiling mo na si GR. Nag-birthday pa man pala. Nag-birthday si GR. Kasali ka nag-birthday. Sa 31 pa ang klase. Klase mo man yan nga. Sa 31 ka mga klase. Ngunya na Lunes, luka naman. Alanganin baga sa 31. Aba ka sa 31 ang klase mo. So iba nagklase na baga ngunyang balik back to school na yun. Sige hata ang private aday mangkibakasyon. Iyo adi. So mga nasa private na eskwelahan. Aday man palang ki sembrek adi. Di at least si Ma'am G, sige sa nang hatod. Pagkaaga hatod, pagkatapos paghatod, matrabaho, pagkahapon masumba. Ma'am G, pag may imbitasyon na Mrs. Fight pa. Exercise bagaya. Bagong iyo tabi, Choter. So, good morning tabi sa mo. Dahil ka nag-bike ngunyan. Sige hata. Sobra sa 500 na beneficiary ining apod kini
educational assistance na halipo dyan sa opisina ni Vice Governor Ate Glenda. Sige ha, ilingon tagiraray kung available na si Ate Glenda. Joterso, grabe higos ka ni. Alos ubuson ka ni kalibuta ang probinsya kang Albay. Sabi nga ni kang barkada ko, yusan na ngayon ang Vice Governor na nakakalibot ngayon sa bilog na Albay. Ngaralason sinda kay Ate Glenda, ngayon kapagala. Maski ngaya banggina. Sige ang libot. Yo. Hindi kapagala. Hindi kung may oras pa man ini kay SM Jomar saka sa pamilya, adi grabe, mahiguson. Pakahiling mi ngayon ki Vice Governor na langhigos, sabi dyan sa 3rd District. Langhigos. Langhigos ngayon kang sa tuyang Vice Gobernador. Yo. Di alaton ta na sa nalugod na siya magapod. Baka kaya nagkakarigos pa si Ate Glenn, tig-isturbo mo na ngaya. Mga YouTube terso, baka nagkakarigos pa si Vice Governor Ate Glenn. Baka nagkakarigos pa, madagitan kita. Yo, mariking nga nagpo-programa na. Kaginot nga ning kay Riba Mini sa programa. Terso, alas 5, alas 4, yaw na si Ate Glenn. Kaya aram niya yan. Sige. Sa kita, hudi do tabi, Terso. Terso, alata na hatagari. Ayan na ni, maapod na ni si... sige. Sandali ha, tabi mga tugang ta. Yaon na si Ate Glenn. Sabi ko na tabi, Terso. Si Vice Governor Ate Glenn, langhigos kang babaknit na ni. Ayo, yaon na tabi mga tugang si Vice Governor Ate Glenda. Good morning tabi sa imo, Vice Governor. Good morning, Box. Good morning man sa gabos ng mga paraan tabay mo niya na pagkaaga. Yan, Lunes kita ngunyan tabi Ate Glenn. Kaya busy ka sigurado. Ay, ito, may flag raising ceremony kami. Bata Gob's office ngunyan ang host kang flag racing. Oo. So kaya pasiring kami. Pasiring po kami Mox ngunyan sa Legazpi. Okay, sige, deta na pagparapahaluyon pa ni tabi Ate Glenn. Ano daw tabi kay ni ining ngunyan palan ini ang schedule kay ining so pagtaonin na one-time educational assistance kang sa imong opisina para duman sa mga IPs and aki kan mga PDL sa Ate Glenn? Oo, ngunyan ini. Kaya sobrang excited kami. Ini ang pinaka-primero ming event ngunyan na taon. Oo, duman ini kikipuhon sa Astrodome. Igwa ni 500 labi na makaka-receive ng one-time educational assistance. Pero ini kan taon 2023 pa. Oo, kaya sa mga anuman na makasabay digdi, igwa pa man ngunya na taon. Day lang talaga kinaya tabi Mox kan schedule tang ma-release ini last year. Pero ang budget po kaini kang sarong taon pa. So targeted po ang tiga gibuta digdi kasi para bako baga-permi ang natatawan na mga educational assistance, gari nag-target kita. And ako man talaga ang nagtataram tabi Mox na bako top of the mind na tawan ning arog kaining asistensya ang mga aki kan sa tuyang mga PDL. Oo, gari bihira mo madamog na ay asinda ang tig-target. Kasi naisip nilang na dai man gusto sabihon na nakakulong si mama o si papa ninda kay puhan makulong man an sa indang futuro. Lalo na sa pagklase. Yes. Kaya ngunyan ni man na araman tabi Mox na out of 1,000 kasi nauman baga kaming last year na nao kitang hygiene kit sa satuyang mga PDLs. Okay. And mga almost 1,000 sinda all over the province of Albay. Dakol sinda. Pero matubod ka Mox na less than 100 ang sa indang aki na
na college. Aha. So ibig Oo. sabihin tabi Ate Glenn, ining itataong at siya na hapon sa mga college student lang po ini. Oo, dahil ka iriba sa mga senior high, Yes. junior high. Pero sabi nga ni kan mga PDLs, kung mga senior high, junior high, dakulkuta. Okay. But ang program kasi for college students lang talaga. Ayun. Kaya medyo diet, but I hope ining programa mas maka-encourage sa tuyang mga PDLs na mas kinakakulong sinda, i-push ninda na makaklase ang sa indang mga aki, maipagpadagos ang college. Ito ang sa tuyang ang pinakamensahe ta sa inda, ta may mga magiging katuwang sinda para matapos kang sa indang mga aki ang pagklase ng kolehiyo. Iyo po. Oho. So bali ining itataongon niya so sa 2023 ini. So sa Oo. 2024, so pwede naman sinda mag-process. Pwede naman suday na natawan kaining sa 2023. So pwede naman sinda tabi mag-apply. Paano pag-apply tabi Ate Glenn? Paano pag-avail kang arog po kaining asistensya po diyan sa opisina mo? Kini ang problema actually ini pong programa pa ini ni Vice Gob Caninot nangunyan Governor Edsel Grex Lagman. Okay. Pigpadagos mi lang ini. Opo. Di paano talaga kami nag-invite. Ang gusto mi talaga targeted. Kasi pag inopen mo ini, Yes. like nag-post ka, ay Diyos ko, mas dakol ang madadagit sa imo Tama. kaysa sa mauugma. So ang tigigibo mi targeted. Okay. Kaya nga ni kang naaraman mi kami nagkipaghuron sa mga warden and nagkuaman sinda ki mga college students kang PDLs naaraman mi Ayun. na dit lang ang sa indang college students. Kaya nag-target giraray kami. Okay. Ang ikaduwatang tinarget tabi mo so mga aki naman kan IPs. Opo. So gabos na mga IPs na mga college students tinaptasinda para sa programa man na ini. Aha. So arog sa PDLs nakakuha man kita less than 100. Apo. Bako man dakulon ang Yes po. ang college students ngunyan kan sa tuyang mga indigenous people. Apo. So nakakuha kita duman hali sa Tiwi. Yes. Sa area kan Tiwi, nakakuha man kita digdi sa may buwang and igwamang duman sa Pulanggi. Apo. Kaya I'm sure mapasiriring sinda at dyan sa Albay Astrodome. Pero sabi ko nga ni, since na-target na itong duwa, pero kulang mang giraray Mox kasi igwa kami talagang 500 na slots para sa programang ini. So sabi ko, since para mapantay ta ang probinsya kang Albay, nagtapo kami sa mga mayors and tigharagadan ni sindang tigsarampulo na mga deserving students na college hali man po sa indang mga munisipyo. Ayun. Para lang makuata baga na ining programa bako lang nag-concentrate sa first district kundi sa bilog na Bilog na probinsya Albay. kang Albay. And ganun din po sa mga kasama natin sa sanggunian, gabos pong mga board members, nagtarauman po sinda ning tig 100. Pero iyan po, tig 100, tig 70. Apo. Regardless na po iyan Mox, sa kung IP iyan o aki ang kang PDL, hindi na po tiga kaagan ki targeted. Kundi, kung sisay man sa hilingkan mga board members o kan mga mayors na nangangaipo sa inda pong lugar, ito po sa mga sinabmit man sa muya. Kaya all and all, supposed to be 500, pero naglagpas kitang 57, maringan ita, nakaya pa man kang budget. Kaya ngunyan po, ang ma-receiving college students all over the province of Albay, 557. Apo. So gari iyo natabi ni Vice Governor so resulta kang so pagpaparalibot mo, nagduman ka sa BGMP, nagduman ka man sa Tiwi so mga IPs duman. So iyo na ini so parang ipadagos ta daw ining programang ini takaipuhan man talaga matabangan kining mga kababayan ta sa Albay. Correct. Once pati na naaraman mo ang kamugtakan ninda, gariday ka man matunong. Dati, ang pigahagad nilang sulistahan kan mga college students kang PDL. Apo. Pero maaaraman mo sa papakipaghuro na, ay, grabe pala ang pangangaipon ninda sa mga pang-urual daw na gamit. Ang kan sabon,
toothpaste, labakara, so urual daw baga, shampoo, grabe ang pangangaipon ninda. So that's why last Christmas, ang regalo taman sa mga PDLs, itong hygiene kit na tiga-apod. Oo. Ugwa pa nga ni kami nga dumanta, sabi mi, tawan mi sinda kang yellow t-shirt baga ninda. So tigusulot po baga uniform. Yes, po. Kaya lang dai na kaya last Christmas, sabi mi, anyway, baka may saro pa man kitang Christmas or ngunya na mga maabot na panahon, matawan ta sinda kang iba pa nindang pangangaipo. Apo, ini pong programang initabi, Ate Glenn, na taon-taon na po ini. Yes, taon-taon po iyan. Poon iyan kang panahon ni Gov Greg, and taon-taon. So habang po nakatukaw ako kung may sarong taon pa ako o sarong taon may kabanga, gigibuhon ta po gabos ang mga arog kaining programa. Apo, so at yan na ini, alauna dyan sa apod ka ini, ang venue dyan po sa Albay Astrodome. Apo. Ay, Mokso, sa tuya pala na mga bungbukaw na mga SK. Sandali lang tabi, Ate Glenn, medyo choppy ka, nagdadalaga na siguro. Go ahead po. Sige. Sige po, pahabol na yan. Sabi ko, nakaanuman pa, nakadagdag pa sa 500. So mga tigtauman na mga scholars kan sa tuyang mga SK president. Sinda palang tinaptaman para sa programang ini. Oo, katabang ta sinda digdi. Ta dapat education man ang pigatawan nindang atensyon sa mga programa kan SK ngunyan. Tama. Oo, so basta bilog na albay ang nakabeneficiar katabi kay ni Ate Glenn. Opo, so kung sinda nagadangog sinda kaipuhan sinda talaga ang magkua, dahil pwede ang authorization dayan sa inda matatao, kaya kaipuhan tawan ninda inining panahon na makaduman po sa Albay Astrodome. Kung halimbawa at abi, Ate Glenn, dahil ngayon inda makuangon yan, sa insinda pwede magkuha kung halimbawa dahil available sinda. Opo, sa treasurer's office na dumana sinda makuha po kinaagahan or kuno arin sinda available. Pero sa hopefully yaon sinda ngunyan na aldaw. Yes. O ano dapat mga darahon data bi, Ate Glenn? So school ID naman sana. Naka-submit na sinda kan mga kaipuhan diyan. Opo. Okay, tabi, Ate Glenn, data ka na pagpapahalo yun, taram ko busy ka. Mensahe mo na lang po sa mga albayano. Go ahead po. Ay, siguro Lunes ngunyan. So Mox po ng Taning Marhay. Yes. Ang Lunes tangani matapos ang satuyang bilog na week na productive kita. Kaya di dapat na maghugak-hugak na Lunes. Maski malipot. Matatapos ang sa imong buang simana na huhugakon ka man. Ayun po. Ate Glenn, good morning. Ate Glenn, Apo. si Manay Diyos, nagkarigos na lama. Diyos ko. Sa hiling ko, yaon na ito mo duman sa Legazpi. Ama yun ito sa Legazpi mo. Batibayan yan. Salamat, tabi, Ate Glenn, sa oras mo, and ingat ka, tabi, perme. Okay, and happy birthday kay Tita Joyce today. Birthday mo niya ni... hiling mo na yan. Kaya doon naglaog sa isip ko. Happy birthday, tabi, Manay Joyce. Sige. Ate Glenn, thank you. Opo. Okay. Sige, ingat po. Ingat. Okay. Bye-bye. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yan mga tugang si Vice Governor Ate Glenda. Di at least malinaw. Igwaman pala na so mga SK, igwaman. So mga kada munisipyo, igwaman. Yeah. So, mabuhay katabi, Ate Glenn. Cheryl Capil, good morning. Kay Ma'am Joy Cargulyo. Ivy Antoinette Candasa, good morning, tabi. Birthday pala niya ni Manay Joyce na kanyo. kaya pala naglaog sa isip ko, si Manay Joyce, higapot ko kung nangarigos. Una mo ngayon, ako nangarigos. Maliputon bagangon niya. Kung medyo maluya ang ang ginhawa mo, kung maluya ang pahit mo, dipisil magkarigos ko niyan, Sir Cassie William na aga. Ang pagdugdug mo, gari may yilo ang tubig, gari. Kailing mo na yan. Dipisilo na magkarigos, kaya tabi so mga, sabi baga natin, Glenn, dapat pag Lunes, dapat produktibo ang satuyang aldaw. Kasi punan ta po ang satuyang simana, punan taki, dapat day kibabloy.
Bako dapat babloy. Day dapat maghinugak. Dapat perming positibo kita. O kaya nga ni sabi ko ngunyan po nanta, ngunyan na Lunes, amayon tanaan sa tuyang programa. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 6:44 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mabalik po ang programa. Dahil po kamo mag-arali. Makalipas lang po yung importante siya ng pagirongdong. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na kita digdi sa programa. 49 minutos. Lipas na po ang alas 6 nin morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan
Asin ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Madali sa na yan mako. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, MBY tabi ang sa indong dumanon. Ayan. Kasabay ta dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre kasabay taman ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse. Kay Siyudad nin Tabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, and kay Mayor Shi dyan po sa Banwaan kang Malinao. Sige po, balik po kita digdi sa programa. Ako mapugirarayan sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunya na Lunes po kita ha, 29 na kita kang Enero, taon 2024. Sondo kita alas 7:30 tabi. Yo. Kaya ano pa nga yung pigahalata? Pahit na kita. Servisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na tabi kita, Bosmar Di Pasti Skill. Bosmar Borser. Balik na kita digdi sa programa sa aga. Igwa po ki big time na paglangkaw na naman kan mga produktong petrolyo sa aga. Dahil mababa sa 2 pesos ang idadagdag sa presyo kang gasolina and diesel. So, irinulbak kang nakaaging Disyembre na suro sa lapi 20 sentimos paglangkaw kang gasolina sa ka-diesel. Yan. Bawi tolo saro sa nang purutukaan. Yeah. Panon tayo ni arog talaga kaya. Sige, magkararga na sa nakamusaga taday magkitang maginibo kaya. O digdi daw kita tabi mga tugang ha. Bata so presyo kan sabon, mga dilata, gatas nagmarahal na. Puros na nagmarahal tabi GR. Kayo may minamahal pa ba kayo? Nagmamahal pa din po ba kayo? Puros na baga nagmamahal kita nga yan, may minamahal pa rin ba tayo? Yun. Sige. O ni baya, makonsuelo ini si Senadora Amy Marcos. Siguro nailig na nindo sa mga bareta man sa telebisyon. Tagari nabubuisit na si Senadora Amy Marcos sa iyang tugang. Ako ngaya, maski kapamilya ko ngayaan dahil ngayang puro pamilya, dapat so interest ngaya kang kagabsan ang tig-isip. Kaya sabi ni Senadora Amy Marcos, ang tugang po kan sa tuyang presidente na dagit ini duman sa sarong na atindiran niya na habang nagtatalumpati. Yan. Ayos nagtatalumpati. Sabi ka ini, inapod ka ini tabi Ma'am Liz. Inapod ka ini o kaya inapod ka ini sa mga nakapalibot da sa iyang tugang. Sa mga nakapalibot po, mga nagkakapirang nakapalibot sa iyang tugang. Inapod ni Senadora Amy Marcos tabi Lovely Insano Banyas. Ay Banyas ka na tabi ngonyan Lovely. Lovely. Shh. Banyas na nga apelyido mo ngonyan. Bako na Insano. O yan pa baga ngayon sir. Insano pa. Inapod mga tugang ni Senadora Amy Marcos na Yudimon.
Yodimon ngaya kamo. Hindi man kasalida kay para muda ngaya. Mablock ka naman nga dyan sa Facebook. Inapod kay ning Yodimon sa mga nagkakapira na tabi na nakapalibot sa iyang tugang na igwapo ki mga personal interest. Nyo kunindo ya. Iyan ang problema tabi kang mga nagiging leader tadi. Nata daw iyan ta, day nawawara tabi Ma'am Lovely. Yang mga nakapalibot na yan, ilugod so mga labi-labi. Iyulugod tabi mga tugang ang mga labi-labihon. Nata, puros pansadiring interes ang pag-iisip. Gagamiton sana so nakatukaw. Ili nga po nindo. Ilabyog ta sa lokal. Ili nga na po nindo ang nangyayari ma. Haros-arog man kayo ni. Kaya kung nagmamakulog ka ngaya sa saron tawo na tigihiling mong nagagamit sa iyang pwesto kan nakapalibot sa iya, talagang mapapamuda ka tabi Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalo. Mapapamuda ka. Tahirak man. Yugon mo yan na pagpaparagamiton ka sana ikang nasa pwesto tapos ang intensyon mo sumaray, mamakaray, kundi so nasa palibot mo ang intensyon para sa sainda, para yumaman. Pag nagkatirigbak nindo, magkadara ang yaman nindong iyan. Bako? Nga na po nindo ang nangyayari. Kaya kahirak. Kawawa po kang nasa posisyon. Napigagamit sa nakang mga nagkakapira para sa saindang interes. Nganing lalo sindang rumayaman. Ining People's Initiative na hilinga na po nindo. Sabi ni Senador Chis Escudero, gari pigsasala kay ni na ang mastermind o kayaan saro sa mga nagbubusol kay ni si Congressman si Congressman nahiling mo naan. so pamayo kang sa Congress si Romualdez. Yan, si Romualdez. Sabi ni Chis Escudero, man niya yan baga ngayon sa speech niya ngayon, na uling-huli sa bibig. Na siya ang may kagustuhan na maamyendaran sa tuyang konstitusyon tabi si Javier. Orag-orag sa ibang mga senador. Sa aga palantabi, wag ki hearing so Senate, ipapaarapod sa mga nagbubusol kaining pag-amyendar kang konstitusyon. Mahiring sa aga tabi sa Senate, haramon duman kung gurano ka totoo na dinaraya nindo sa mga tawo. Rinuloko nindo sa tawo na tigpapatubod nindo na ayuda kang gobyerno ang itatao kapalit kang permaninda. Dahil manindo pinaliwanagan sa tawo si Javier na inipalan para duman sa People's Initiative. Bako man nga People's Initiative nga apod kaya. Kudi inisyatibo nga yan ka nagkakapir ang congressman. Bako? Ano ini? Dawa nga day makahangos basta kompleto ang ngaran. Ano ini tabi Ma'am Liz? Day data. Iyo. Sa aga ipapaarapod. Ngunyan, onin ha. Kamu tabing mga nakapirma. Baka tabi ipapod man ka mo. Baka tabi
Mga masunod kay ni, kamo ipapaarapot. Mga nusaro, kamo ipapaarapot. Totoo daw ngayon ni si Javier na nagpirma ka digdi? Ano ngayon sa pagpirma mo? Ano pinasabot sa mo? Pinasabot ngayon kaya sa kuya, ililista na ngayon ako sa tupad. Kaya nga nagpirma ako dyan. Tinawan niya ako kisang gatos pesos. So, binakal ko kisarong bilog. Iling na nindo ya. O sa agad atabi Martes, ang investigasyon kang Senado, manungod kining People's Initiative na ini, nahiling na nindo ya. Rinuloko nindo sa Pinoy. Dahil pagkaaram sa mga Pilipino na ito palan aamindaran sa konstitusyon. Dahil pagkaaram sa mga Pilipino. Nata ngaya, wala man kinag-explikar ka kung ano ang gigibuhon kan, kung ano itong pigpapirmahan. Dahil pa, rinuloko sa mga agta. Pumirma ka na ngaya dyan, sunod ngaya, kamuan lilistabing ngaya sa tupad. May benepisyo ngayon sa gobyerno, kaya pumirma na ka mo dyan. Yugo-yugo nindong pakaloko nindong ki mga tao. Ngani sa nang aapod kay ni? Ngani sa na kamo ang mabenepisyaran? Di ba? May mga ibang senador nagtataram, pabor ngayon sa muya kung halimbawa, may extender ngayon sa muyang turno, kudi ngayon. Dapat ang tao ngaya ang magbuot. Ang tao dapat nga magdesisyon. Bako na pagrulukuhon nindo ang mga tao. Di ba? Mga tao ngaya, rinuluko nindo sa tao. Dahil pagkaaram sa mga Pinoy. Na ito palan, arog ngaya palang kayo nang gigibuhon. Dahil naman si Javier baga nagbabasa ang tao baga pag dinukduk na niyang kang pirmahan. Pirma na ngaya digitaw ni kalista ka digi sa tupad. Ay naman baga nagpaparabaraso ang mga Pilipino? Bago? Dahil naman nagpaparabara. At pumirma ka na ngayon dyan. Kung igwa man nababasahon tabi si Javier, si radiyuton pa. Niarog sa tuya, mailing tapa daw yan. Mabasa tapa daw yan. Gari na mga tungaw kasadit ang litra. Mabasa mo pa yan. Diba? So yan, ang sabi digdiyo niya, may maluwas databi ki affidavit form. May maluwas na affidavit form na itong sa mga nagpirma na daiman po aram nindo kung nga tamo nagpirma dyan, pwede nindo databing bawion so sa indong pirma. Sa paagi po kaya na maluwas man na form na affidavit. Igwa yan ki translation, igwa yan English, may Tagalog, kung ano pa man. Nganing masabutan po nindo. And so mga nagpirma databi do man, na din pagkaaram, pwede nindong bawion so pirma nindo. Ay bawion mi na ngayon, talinoko nindo kami. No. Pwede databi nindong bawion so pirma nindo kung nakapirma na kamo. Sa bagay, sabi ni si Javier, pag may nahiling ngayang imo, pirma tulo. Siyo na nga niya nangyari? Rinuloko. Dahil man bagay ini kang Disyembre pa ini nagpuon. Dahil nga kang Disyembre napapag-ururunan ini dahil pa. Ngunyan pa sana ini si Javier na pag-urulayan, tayo na nga ni nabulabog na. Kang Disyembre pa padan kasagsagan kan sa mga panaukan mga ayuda. Dumanin dali na yugo-yugon mong panluloko kitawo. So kasagsagan ba kan Disyembre man nga ngunyan, itaiming tadaw ngayon na Pasko. Papirmaon ta ngaya, taramon ta sana. Noon, may benepisyo na naman ngayon makukuha ka mo. Yun na. Inaragta sa mga agta. Klaseng mga tao na di. Dahil pa ngaya kikirilatan ang mga tao ini. Kundi pag nagkikikilat man tabi si Javier, tatarago man. Mailing sa nang magdurudampog na, magtago na. Ta sigurado kung nasa luwasin da, kikikilatan sinda. Kang gibo nindang iyan.
Bako man nga sa pag ning kapwata, kudi sabi kang day ka pa nga kikikilatan. Puros nga pag apod kayo ni pagsamantala ang sa imong pigigibo sa imong kapwa. Kita baga pinaka-basic man sana. Sabi nga ni kung mga matatali sinda o kaya nag-aradal sindang abogasya, gamito ninda dapat so inadala ninda sa tama. Ang problema, nakapag-adal na nga ni, abogado na, pero pigagamit po so naadalan sa sala. Daog sa nakanso, simpleng tao, na aram ang pinaka-basic, ang sala, ang tama. Yung man sana ang pinaka-basic dyan. Basic ngaya, aram mo ang sala. Ara mo ang tama. Tama daw iyan na paglukuhon mo ang kapwa mo? Sige daw. Pundo na nga dyan tabi ta. Lunes ko niya, bako man Domingo. Sige muna naman yan, sermon. Simplihon man sana bagabako. Simplihon. Ara mo ang tama, ara mo ang sala. Duwa man sana yan na bagay. Pero kung puros ka panglamang sa imong kapwa, pag-abot ki panahon, may kalalagyan ka. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang mabalik pa po kita. Makalipas lang po ni sarabay daw muna kitang mga radyi. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob, ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey.
Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Sige na tabi, alas 7:13 na. Alas 7:13 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Ano? Siyempre mga tog, ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi dyan sa Malinao. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Ako man po gararayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Nganyang pong Lunes kita, January 29, 2024. Sundo kita alas 7:30. Ubus na sa oras ta. Inay ko po, Sir Javier. Diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ni baya tabi mga tugang ha. Sabi kang aki ni dating presidente Digong na si
Mayor Sebastian Baste Duterte kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na mag-resign ka na ngaya. Kung wala kang pag-ibig at aspiration para po sa iyong bansa, resign ka na. Yan tabi mga tugang. So tigsabi ni Baste Duterte kay Presidente Bongbong duman sa ginibong Mausig Leader Forum, duman sa Davao kanakaaging Sabado. Mr. President, kaya kunday ka naman sa nangayakipagkamuot pag makulog sa Pilipinas kung mahal, mag-resign ka na. Na kami na ngayon masunod. Yugon mo ya. Sismati, good morning tabi sa mo. Yugon mo mga pahitiya. Sabi man kantogang ni Presidente Marcos na si Senadora Amy Marcos, minoroda si Smati so mga nakapalibot sa tugang niya. Mga yudimon ka mo. Subaga nakapalibot na kay Presidente Marcos. Mga yudimon ka mo. Magduro distansya ka mo sa tugang ko. Inay ka po. Yan ang problema, pabayaan ta na yan, ha. O di kasod ginibo mga tugang supigapod na bagong Pilipinas kick-off rally. Ano ba ining bagong Pilipinas, mama? Aram ini tabi, mama, Liz Manlapas Kapos Abalon. Ara mo lamang ini. Ano ining bagong Pilipinas na ini? Aram hindi kung babago na ang Pilipinas. Babago na gari sa Pilipinas. Dahil ko inaram. Ang sweet ko, good morning tabi sa mo. Abayan, dahil ko inaram ng bagong Pilipinas na ini. Dahil ko inaram. Tabaka iba ang ko digdikan mga burubagong ini. Pag may mga burubago, nalilibong na ako. Arin man niya ako dyan ang bago na, luma manggiraray. Bayan na, tamay maliligis naman ganyan. Ayo. Dahil na ka. Alam man yan pinagbago dyan. Ganda na. So, voters registration databi mga tugang, mapuuna sa Pebrero 12, sundo September 30. So, mga maboroto naman tabi sa 2025. Sabi digdi, sabi ng sit ko, kabuan na. Kabuan, mga burubagong Pilipinas na yan. Mapuuna naman tabi sa pagparistro kang kumilik. Tanganing makapagboto kita sa 2025. Sisi ibuburoto sa 2025. Dosing senador. Dosing senador, gobernor, vice governor, congressman, party list kasabay sa party list o kasabay mayor, vice mayor, mga kagawad, municipal kagawad. Sa 2025 tabi yan, madalion sa Ma'am Carmela, madalion sa na, hilingon mo ha, dahil sana napira, dahil sana lamang sa tulong taon, kaskason sa panahon. Kaskason tabi sa panahon. Ma-eleksyon na naman, di 2024 na ngunyan, mapahurar na naman so Comelec, ano pa man. And ngunyan tanatabi, Sir Abier Bon sa maaraman, kung saraisay ang mga makarandidato, kasi marilipat na iyan ngunyan. Bata baga digi sa probinsya kang Albay, matindidig ang posibleng bakbakan sa bida politika. Poon sa gobernador, pababa. Tagariso dati digding magkaaralyado tabi, Ma'am Carmela, Ninang MJ Regino, so dating magkaaralyado, ngunyan, nagtataramuan na.
Iyo, tama man ang tabi ngaya Mr. Hulbutana na day ka maglaog sa politika. Bata ngaya ika, pag day ngaya nga ni nag-attender ngaya duman sa telepono nindo, ilibak-libak mo ngaya. Ulo ko naman si Ninang MJ Regino. Bata ngaya, arog kay Ninang MJ Regino, dahil man nakaduman kang telepon, bakong nagulpi naman siya. At least ngaya, arap-harapan na piglilibak. Bako patalikod. Ano nga yung harap-harapan na patalikod nga ni binanatan mo ngaya ako? Miling di ako nag-attender kang Sabado. Iyo. Ganyan hunan matindigi sa probinsya kang Albay. Grabe na ang tarapukan ki mga Isus ko. Nagruluwasan na lugot. Dati magkaaralyado bagay ining mga politiko tadigdi. Sa politika palanda tabi, day ki permanenteng kaiwal, day ki permanenteng kaapil. Ngata, ang interest ninda sa posisyon. Ang ngunya na magbabanggaan sinda, o di, ay maglaban kita ngunya. Iruluwas ko subata mo, iruluwas mo masubata mo. Yugon mo ya. O yun na nangyari ngunya di Gisalbay. Gara po anak ki bata kontra bata. Nahilig na nindo yan. Anong tigiriwalaan? Suposisyon. Supoder. Pag nakaposisyon ka baga, powerful ka. Ika ang pinakamaurag. Susaro, pigpapara si Rip na hurag niya, tig para hapas mo suarog kayo ni. Tatapukon. Ika man baga nga niya. Hiling mo na iya. Nga mga proyekto mo, arog nga kayo ni. Oto nga dumanggaraba na suginibo mong proyekto, arog nga kaya. Nagruluwasan na. Pero kan magkaaralyado sinda, pareha sinda nagkinabang. Iyo baga, nakinabang sinda ka, boss. Ngon niya na medyo maglalaban niya kita kayo ni. O yan nga ho. Unang proyekto nga ampaw. Sisi nga may salag. O yan nga siyo. Yan nga ang kontratista ka. Nakadilin siya na. Nun yan. Magagarapuan ka mo kibata nindo. Sa 2025 tabi mga togang. So may mga ipinangako sa tuya na dahil man natupad ang yaon sa nasutupad. Di binalo ta na sinda, tinawan ta na sinda ki mandato. Igwa man niya ki proyekto, dahil man niya ki nangyari. May proyekto sana, dahil man kumbaga dahil man na-realisar sa programa, dahil man nga ni. Ano nga yan, sample ka yan? So tubig, water system. Dinagan sa nakitubo, sarungal daw sana nagbulos. Pangyayari. Sarungal daw sana nagbulos. Pagkatapos dahil na, bakong sayang supirat. Una ko bagaan, mga proyektong araw kan, may mga pag-aadal. Bago ma-realisar ang programa ngayon, dapat may pag-aadal. Sa kita mako ang source, arog nga kini arog kaya. Dahil tuminugod sa sarong barangay, mauubusan niya kami kitubig. Pag pinawawa, may pasiring dumaan. Dahil tuminugod sa barangay, bakong dahil tubig so pasiring dumaan. Sus Mariose. Ano na tayo? Masabi siya ng, oy, tinupad ko, susakuyang pangako sa Indo. Ang hapot, nagbolos ba? Buminolo Soto Paros. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni si Rabier, bata nga tultulamboy, mumalaw ka dyan. Mahiling mo na ngayaya. Ayun, nantiga sabi ta, sayang po kang pirak ni Juan de la Cruz. Pirak baga ni Juan de la Cruz, nadilinsyahan pa.
may programa man, may proyekto man ko tang nangyari, kaya lang dai man bako produktibo. Bako? Ano yan? Tinindoy naradalan niya. Nay ka po. Yan ang problema ta. Tapos magkakadaragit ka mo sa ko. Pondo na kan mga bagong Pilipinas na ha. Minakot ka dati ng lugar. Maray pa mabalik na sa nakita sa daman sa pinaghalian ta. Hindi sa kabigulan. Yan ang problema tadi. Sa No rin daw kita mabago talaga. O talagang dahil na kitang pagbabago. Kaya mga politiko tadi ko niyan, hilinga, sige na ang barangayan. Hilinga na nindo. Ata sige barangayan ninda. O ano? Suposisyon. Suposisyon tabi mga tugang ang importanteon sa inda. Kasi pagday ka na nakapwesto tabi, pagday ka na nakapwesto, huyo ka. Huyo! isip ko Nga. ikasa na Dahil ka naman nga. Huyo ka na. Kaya nga sa 2025, huyo man ka mo sa ko. Singripan, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Ade, paano kaya ni tabi mga tugang tala City Media na? Sarumbang Ay, pakaya ni magpasarumbanggi na sa nakita. higdaan, Yo, nakadangot ako hinuninin sarong gam-gam sa luba ko. katurugan. Bako konti si mong boses iyo palan. Sarumbang sa higdaan, nakadangot ako Ningunin sarong gam-gam sa luba ko. Iyan iso, dagos ako bangon kalay-kalay sako. Ano si Javier? Iyan eh. Kundi si Ayan eh. boses, Iyo pala. Yun na niya. dagos akong bangon si sa kuyang Mata iminupla. katong kadigluman ako. Iba man pala nito. So, dagos ako bangon kalay-kalay sako. Asiri Ay, mga tugang 3 minutos tabi bago mag-alas 7:30. Param na po kita digdi sa programa. Sa pangaran po ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, nakasabay niya to kasubago. Nakaulay niya to. Sa pangaran man ni Maestro nila doon, sa muya pong station manager. Sa pangaran po ni Dogabos, sa mga katuwang tadigi sa programa, ang MBY Dormitory, Vice Governor Ate Glenda, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi sa Malinaw. Thank you! Usa ko bangon si sa kuyang mata. Param na po muna sa indong lingkod. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mailing man kang ibahan. Salamat to nun sa mga parantabay niya to. Iringat po kamo. Param na po muna sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Saga naman. Alas 6 sundo alas 7:30. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Servisyo sa Singripan sa Bicol Net TV. Sa ita simulaw na hindi ko maliwanag.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.